Yamantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iccetaṃ arūpasaññī kho bhikkhave rūpāni passati, appamāṇāni supaṇṇato uppannāni. Tāni bhikkhu āyasmanā vippasannapaṇidhi evaṃsaññī hoti, idaṃ catutthaṃ vippaññāyatanaṃ. Iccetaṃ arūpasaññī kho bhikkhave rūpāni passati, nīḷāni nīḷavaṇṇāni, nīḷānīlasāni nīḷānibhāsāni. Seyyathāpi nāma ummāpupphaṃ nīḷaṃ nīḷavaṇṇaṃ, nīḷānīlasanaṃ nīḷānibhāsaṃ, seyyathā vā pana taṃ vuṭṭhaṃ bārāṇasiyaṃ bhūto bhagavā avimuddaṃ nīḷaṃ nīḷavaṇṇaṃ nīḷānīlasanaṃ nīḷānibhāsaṃ. Evameva iccetaṃ arūpasaññī kho bhikkhave rūpāni passati, nīḷāni nīḷavaṇṇāni, nīḷānīlasāni nīḷānibhāsāni. Tāni bhikkhu āyasmanā vippasannapaṇidhi evaṃsaññī hoti, idaṃ piṃsamaṃ vippaññāyatanaṃ. Iccetaṃ arūpasaññī kho bhikkhave rūpāni passati, pītāni pītavaṇṇāni, pītānīlasāni pītānibhāsāni. Seyyathāpi nāma kaṭṭhikapupphaṃ pītaṃ pītavaṇṇaṃ pītānīlasanaṃ pītānibhāsaṃ, seyyathā vā pana taṃ vuṭṭhaṃ bārāṇasiyaṃ bhūto bhagavā avimuddaṃ pītaṃ pītavaṇṇaṃ pītānīlasanaṃ pītānibhāsaṃ. Evameva iccetaṃ arūpasaññī kho bhikkhave rūpāni passati, pītāni pītavaṇṇāni, pītānīlasāni pītānibhāsāni. Tāni bhikkhu āyasmanā vippasannapaṇidhi evaṃsaññī hoti, idaṃ chaṭṭhaṃ vippaññāyatanaṃ. Iccetaṃ arūpasaññī kho bhikkhave rūpāni passati, lohitakkāni lohitakkavaṇṇāni, lohitakkanīlasāni lohitakkanibhāsāni. Seyyathāpi nāma paṇḍusīvakapupphaṃ lohitakkhaṃ lohitakkavaṇṇaṃ lohitakkanīlasanaṃ lohitakkanibhāsaṃ, seyyathā vā pana taṃ vuṭṭhaṃ bārāṇasiyaṃ bhūto bhagavā avimuddaṃ lohitakkhaṃ lohitakkavaṇṇaṃ lohitakkanīlasanaṃ lohitakkanibhāsaṃ. Evameva iccetaṃ arūpasaññī kho bhikkhave rūpāni passati, lohitakkāni lohitakkavaṇṇāni, lohitakkanīlasāni lohitakkanibhāsāni. Tāni bhikkhu āyasmanā vippasannapaṇidhi evaṃsaññī hoti, idaṃ sattamaṃ vippaññāyatanaṃ. Iccetaṃ arūpasaññī kho bhikkhave rūpāni passati, odātāni odātavaṇṇāni, odātānīlasāni odātānibhāsāni. Seyyathāpi nāma osadhitārakā odātā odātavaṇṇā odātānīlasā odātānibhāsā, seyyathā vā pana taṃ vuṭṭhaṃ bārāṇasiyaṃ bhūto bhagavā avimuddaṃ odātaṃ odātavaṇṇaṃ odātānīlasanaṃ odātānibhāsaṃ. Evameva iccetaṃ arūpasaññī kho bhikkhave rūpāni passati, odātāni odātavaṇṇāni, odātānīlasāni odātānibhāsāni. Tāni bhikkhu āyasmanā vippasannapaṇidhi evaṃsaññī hoti, idaṃ aṭṭhamaṃ vippaññāyatanaṃ. Imāni kho ānanda aṭṭha vippaññāyatanāni. Aṭṭha vimokkha. Aṭṭha vimokkha, aṭṭha kho ime ānanda vimokkha. Katame aṭṭha? Rūpī rūpāni passati, ayaṃ paṭhamo vimokkho. Iccetaṃ arūpasaññī bhikkhave rūpāni passati, ayaṃ dutiyo vimokkho. Suppaṇṇo adhimutto hoti, ayaṃ tatiyo vimokkho. Sabbaso rūpasaññānaṃ samatikkamā, paṭighasaññānaṃ atthaṅgamā, nānātthasaññānaṃ manasikāraṇaṃ, tato ākāsoti ākāsānañca ñāṇaṃ upasamecca viharati, ayaṃ catuttho vimokkho. Sabbaso ākāsānañca ñāṇaṃ, sabbaso ākāsānañca ñāṇaṃ samatikkamā, nānāviññāṇaṃ viññāṇañca ñāṇaṃ upasamecca viharati, ayaṃ pañcamo vimokkho. Sabbaso viññāṇañca ñāṇaṃ samatikkamā, natthi kiñcīti ākiñcaññāṇaṃ upasamecca viharati, ayaṃ chaṭṭho vimokkho. Sabbaso ākiñcaññāṇaṃ samatikkamā, nevasaññānāsaññāṇaṃ upasamecca viharati, ayaṃ sattamo vimokkho. Sabbaso nevasaññānāsaññāṇaṃ samatikkamā, saññāveditaṃ nirodhaṃ upasamecca viharati, ayaṃ aṭṭhamo vimokkho. Ime kho ānanda aṭṭha vimokkhā. Ekamidaṃ ānanda samayaṃ uruvelāyaṃ viharāmi niccaṃ nerantarāya. Dhīre sabbalāniyode paramābhisambuddho. Atha kho ānanda māro pāpimā yena tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhito kho ānanda māro pāpimā maṃ etādisa parinibbututtha nibbāne bhagavā parinibbutu sughato parinibbānakālo atha nibbāne bhagavatoti. Evaṃ uddeyya ānanda māraṃ pāpimānaṃ etādisa, na tvaṃ pāpimā parinibbāyissāmi, yāva me bhikkhūnaṃ sāvakā bhavissanti viyattā vinitā vitādharā bhusutā dhammadharā dhammānudhammapaṭipannā sāmīcipaṭipannānudhammacārino. Saggaṃ ācariyakaṃ ukkhitvā sikkhissāmi desissāmi paññapissāmi paṭṭhapissāmi vivarissāmi vibhajissāmi uddānīkarissāmi uppannaṃ parabhāvāraṃ sahadhammena sunikkhittaṃ nikkhitvā sabbadhi ariyaṃ dhammaṃ desissāmi. Na tvaṃ pāpimā parinibbāyissāmi, yāva me bhikkhuniyo sāvikā bhavissanti viyattā vinitā vitādharā bhusutā dhammadharā dhammānudhammapaṭipannā sāmīcipaṭipannānudhammacāriniyo. Takkaṃ ācariyakaṃ okhiṭṭhā ussamitanti assamitanti chetanti paññapetati paṭṭhapetati vivareti vibhajeti uttānīkareti uppannaṃ parappaṃ vādetha dhammena dunnakkhīṇena katvā tappadihariyāthamā desetanti. Na tāva bhāvimā parinibbāyethāmi yāva me upāsakā na sāvakā bhavetanti. Veyyātha vinītha visāradā bahusutā dhammadharā dhammānudhammapaṭipannā sāmīcipaṭipannā anudhammacārino. Takkaṃ ācariyakaṃ okhiṭṭhā ussamitanti chetanti paññapetati paṭṭhapetati vivareti vibhajeti uttānīkareti uppannaṃ parappaṃ vādetha dhammena dunnakkhīṇena katvā tappadihariyāthamā desetanti. Na tāva bhāvimā parinibbāyethāmi yāva me upāsikā na sāvikā bhavetanti. Veyyātha vinītha visāradā bahusutā dhammadharā dhammānudhammapaṭipannā sāmīcipaṭipannā anudhammacārino. Takkaṃ ācariyakaṃ okhiṭṭhā ussamitanti chetanti paññapetati paṭṭhapetati vivareti vibhajeti uttānīkareti uppannaṃ parappaṃ vādetha dhammena dunnakkhīṇena katvā tappadihariyāthamā desetanti. Na tāva bhāvimā parinibbāyethāmi yāva me idaṃ brahmacariyaṃ na itthiṃseva bhavissati pītiñca viṭhārikaṃ pahussaññaṃ putthubhūtaṃ yāvadeva manussesupakāsitanti. Idameva kho ānanda issasā balesīti māro bhāvimā yenāhaṃ tenupasaṅkami upasaṅkamitvā ekamantā aṭṭhāsi ekamantā ṭhito kho ānanda māro bhāvimā mahindaro ca parinibbātu. Dāni panne bhagavā parinibbātu sughato parinibbānakālo. Dāni panne bhagavato bhāsitā kho panesā panne bhagavatā vācā na tāvāhaṃ bhāvimā parinibbāyethāmi yāva me bhikkhū na sāvakā bhavetanti. Byālā yāva me bhikkhuniyo na sāvikā bhavetanti. Byālā yāva me upāsakā na sāvakā bhavetanti. Byālā yāva me upāsikā na sāvikā bhavetanti. Byālā yāva me idaṃ brahmacariyaṃ na itthiṃseva bhavissati pītiñca viṭhārikaṃ pahussaññaṃ putthubhūtaṃ yāvadeva manussesupakāsitanti. Etarahi kho pana bhante bhagavato brahmacariyaṃ itthiṃseva pītiñca viṭhārikaṃ pahussaññaṃ putthubhūtaṃ yāvadeva manussesupakāsitaṃ parinibbātu. Dāni panne bhagavā parinibbātu sughato parinibbānakālo. Dāni panne bhagavatoti evaṃ hoti. Ahaṃ ānanda māraṃ bhāvimā mahindaro ca. Etaṃ avoca buddho kho tvaṃ bhāvimā hohi na ciraṃ tathāgatassa parinibbānaṃ bhavissati. Ito tena māsānaṃ nisayena tathāgato parinibbāyissatīti. Idameva kho ānanda issasā balesīti tathāgatena sattena sampajānena āyusaṅkhāro osadhoti. Ānandayājanāgatā evaṃ hoti. Āyasmā ānando bhagavā mahindaro ca tiṭṭhatu panne bhagavā gabbhaṃ tiṭṭhatu sughato gabbhaṃ bhūtanāhitaṃ bhūtanāsukhāya lokanukampāya atthahitaṃ sukhadevamanussānanti. Lāṇḍāni ānanda mā tathāgataṃ yāci. Akālo dāni ānanda tathāgataṃ yācanāyāti. Dutiyamhi kho āyasmā ānando byālā tatiyamhi kho āyasmā ānando bhagavā mahindaro ca tiṭṭhatu panne bhagavā gabbhaṃ tiṭṭhatu sughato gabbhaṃ bhūtanāhitāya bhūtanāsukhāya lokanukampāya atthāya hitāya sukhāya devamanussānanti. Sadāsi tvaṃ ānanda tathāgatassa bhagavato evaṃ panne atha kiñca dahitvā ānanda tathāgataṃ yāva tatiyakaṃ paṭipiḷesīti. Sammukhametaṃ panne bhagavato suttaṃ sammukhaṃ paṭiggaheyya. Sakkacci ānanda cattāro iddhipādā bhāvitā bahulīkatā yānīkatā vatthukatānūkatā paricittā susamā laddhā so āgañcamāno gabbhaṃ vā diṭṭhiya gabbhaṃ vā asesaṃ vā tathāgatassa kho ānanda cattāro iddhipādā bhāvitā bahulīkatā yānīkatā vatthukatā noditā paricittā susamā laddhā so āgañcamāno ānanda tathāgato gabbhaṃ vā diṭṭhiya gabbhaṃ vā asesaṃ vāti. Sadāsi tvaṃ ānandāti evaṃ panne. Tasmāti ānanda tucchevetaṃ dukkhaṃ tucchevetaṃ aparādhaṃ. Yaṃ tvaṃ tathāgatena evaṃ oḷārike nimitte gayathamāne oḷārike obhāse gayathamāne nāsaki paṭivajjito na tathāgataṃ yāci. Tiṭṭhatu panne bhagavā gabbhaṃ tiṭṭhatu sughato gabbhaṃ bhūtanāhitāya bhūtanāsukhāya lokanukampāya atthahitaṃ sukhāya devamanussānanti. Tace tvaṃ ānanda tathāgataṃ yāceyāsi dveva te vācā tathāgato paṭikkhipeya. Atha tatiyakaṃ adhivaseyya. Tasmāti ānanda tucchevetaṃ dukkhaṃ tucchevetaṃ aparādhaṃ. Ekamidaṃ ānanda samayaṃ rājagahake viharāmi gacchakudde pabbate. Tatrāpi kho tahaṃ ānanda āmantesi. Ramanīyaṃ ānanda rājagahaṃ, ramanīyo ānanda Khajjagūṭo pabbato, yattha gatasi ānanda sattāro iddhipādā bhāvitā bahulīkatāyāni katā vatthu katā norita paricitāya uttamatthatāto ākaṅkhamāno gabbhāvāya dehitāya gabbhāvāti. Taṃ va tathāgatassa kho ānanda sattāro iddhipādā bhāvitā bahulīkatāyāni katā vatthu katā norita paricitāya uttamatthatāto ākaṅkhamāno ānanda tathāgato gabbhāvāya dehitāya gabbhāvāti. Taṃ vā ti. Evampi kho tvaṃ ānanda tathāgatena oḷārike nimittakiriyamāne oḷārike oppādikkiriyamāne nātagge paṭivekkhitum, na tathāgataṃ yāsi. Tiṭṭhatu bhagavā gabbhaṃ, tiṭṭhatu duggado gabbhaṃ, bhujjanāya hitāya bhujjanāya dukkhāya lokānukampāya atthahitaṃ dukkhāya devamanussānaṃ dassetivaṃ ānanda tathāgataṃ yāceyāti. Dveva devāya tathāgato paṭikkhipeyyātha tatiyakaṃ divaseyya. Tasmā ṭhāne ānanda dussevitānaṃ dukkaṭaṃ dussevitānaṃ aparataṃ. Ekamidaṃ ānanda samayaṃ tatheva rājagahe viharāmi gotamaṃ gotamanirodhe byāraddhaṃ tatheva rājagahe viharāmi sorabhabbā tatheva rājagahe viharāmi vivārappatte taṭṭhapaṇḍikuhāyaṃ tatheva rājagahe viharāmi itigilippatte kālatilāyaṃ tatheva rājagahe viharāmi sitavane sabbasandikapabbāre tatheva rājagahe viharāmi taporārāme tatheva rājagahe viharāmi veluvane kalandakanivāpe tatheva rājagahe viharāmi sīvakambhavane tatheva rājagahe viharāmi mattakositamiṃ migadāye. Tatrāpi kho tahaṃ ānanda āmantesi: Ramanīyaṃ ānanda rājagahaṃ, ramanīyo Khajjagūṭo pabbato, ramanīyo gotamanirodho, ramanīyo sorabhabbato, ramanīyā vivārappatte taṭṭhapaṇḍikuhā, ramanīyā itigilippatte kālatilā, ramanīyo sitavane sabbasandikapabbāro, ramanīyo taporārāmo, ramanīyo veluvane kalandakanivāpo, ramanīyaṃ sīvakambhavanaṃ, ramanīyo mattakositamiṃ migadāyo. Yattha gatasi ānanda sattāro iddhipādā bhāvitā bahulīkatāyāni katā vatthu katā norita paricitāya uttamatthatāya byāraṃ ākaṅkhamāno ānanda tathāgato gabbhāvāya dehitāya gabbhāvāti. Taṃ vā ti. Evampi kho tvaṃ ānanda tathāgatena oḷārike nimittakiriyamāne oḷārike oppādikkiriyamāne nātagge paṭivekkhitum, na tathāgataṃ yāsi. Tiṭṭhatu bhagavā gabbhaṃ, tiṭṭhatu duggado gabbhaṃ, bhujjanāya hitāya bhujjanāya dukkhāya lokānukampāya atthahitaṃ dukkhāya devamanussānaṃ dassetivaṃ ānanda tathāgataṃ yāceyāti. Dveva devāya tathāgato paṭikkhipeyya atha tatiyakaṃ divaseyya. Tasmā ṭhāne ānanda dussevitānaṃ dukkaṭaṃ dussevitānaṃ aparataṃ. Ekamidaṃ ānanda samayaṃ hitheva vesāliyā viharāmi udene cetiye. Tatrāpi kho tahaṃ ānanda āmantesi: Ramanīyaṃ ānanda vesālī, ramanīyaṃ udenaṃ cetiyaṃ. Yattha gatasi ānanda sattāro iddhipādā bhāvitā bahulīkatāyāni katā vatthu katā norita paricitāya uttamatthatāto ākaṅkhamāno gabbhāvāya dehitāya gabbhāvāti. Taṃ va tathāgatassa kho ānanda sattāro iddhipādā bhāvitā bahulīkatāyāni katā vatthu katā norita paricitāya uttamatthatāto ākaṅkhamāno ānanda tathāgato gabbhāvāya dehitāya gabbhāvāti. Taṃ vā ti. Evampi kho tvaṃ ānanda tathāgatena oḷārike nimittakiriyamāne oḷārike oppādikkiriyamāne nātagge paṭivekkhitum, na tathāgataṃ yāsi. Tiṭṭhatu bhagavā gabbhaṃ, tiṭṭhatu duggado gabbhaṃ, bhujjanāya hitāya bhujjanāya dukkhāya lokānukampāya atthahitaṃ dukkhāya devamanussānaṃ dassetivaṃ ānanda tathāgataṃ yāceyāti. Dveva devāya tathāgato paṭikkhipeyya atha tatiyakaṃ divaseyya. Tasmā ṭhāne ānanda dussevitānaṃ dukkaṭaṃ dussevitānaṃ aparataṃ. Ekamidaṃ ānanda samayaṃ hitheva vesāliyā viharāmi gotamake cetiye byāraṃ hitheva vesāliyā viharāmi sattambe cetiye hitheva vesāliyā viharāmi pubbake cetiye hitheva vesāliyā viharāmi sārantare cetiye. Idāneva kho tahaṃ ānanda issasapāle cetiye āmantesi: Ramanīyaṃ ānanda vesālī, ramanīyaṃ udenaṃ cetiyaṃ, ramanīyaṃ gotamakaṃ cetiyaṃ, ramanīyaṃ sattambaṃ cetiyaṃ, ramanīyaṃ pubbutaṃ cetiyaṃ, ramanīyaṃ sārantaraṃ cetiyaṃ, ramanīyaṃ sapālaṃ cetiyaṃ. Yattha gatasi ānanda sattāro iddhipādā bhāvitā bahulīkatāyāni katā vatthu katā norita paricitāya uttamatthatāto ākaṅkhamāno gabbhāvāya dehitāya gabbhāvāti. Taṃ va tathāgatassa kho ānanda sattāro iddhipādā bhāvitā bahulīkatāyāni katā vatthu katā norita paricitāya uttamatthatāto ākaṅkhamāno ānanda tathāgato gabbhāvāya dehitāya gabbhāvāti. Taṃ vā ti. Evampi kho tvaṃ ānanda tathāgatena oḷārike nimittakiriyamāne oḷārike oppādikkiriyamāne nātagge paṭivekkhitum, na tathāgataṃ yāsi. Tiṭṭhatu bhagavā gabbhaṃ, tiṭṭhatu duggado gabbhaṃ, bhujjanāya hitāya bhujjanāya dukkhāya lokānukampāya atthahitaṃ dukkhāya devamanussānaṃ dassetivaṃ ānanda tathāgataṃ yācayati devā assa tathāgato paṭikkhipeyyātha. Tatiyakaṃ adhivaseyya. Tasmā ṭhātu ānanda tucchevidaṃ dakkhinaṃ tucchevidaṃ aparataṃ. Nanu etaṃ ānanda mayā paṭikkhitvā akkhātaṃ. Sabbeheva appiyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo aññathabhāvo. Taṃ kutattha ānanda labbhāya? Taṃ jātaṃ bhūtaṃ saṅkhātaṃ balokadhammā. Taṃ vadāma palūsati nidānānaṃ vijjati. Yaṃ kho panidaṃ ānanda tathāgatena satavantaṃ buddhaṃ pahīnaṃ paṭinissajjhaṃ osadho āyusaṅkhāro. Ekaṃ tena vācā bhāsitā sitaṃ tathāgato parinibbānaṃ sitaṃ tathāgatassa parinibbānaṃ bhavissati. Ito dakkhiṇamāsānaṃ issarena tathāgato parinibbāyissati. Tañca tathāgato jīvitā puna passavamissāmi passavamissatīti netaṃ ṭhānaṃ bhavissati. Ayamānanda yena mā vaṇṇakuṭāgārasālā tenupasaṅkamissāmāti. Evaṃ bhanteti kho asmā ānando bhagavato paccassosuṃ. Atha kho bhagavā attamanā ānandena saddhiṃ yena mā vaṇṇakuṭāgārasālā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā attamanā ānandaṃ āmantesi. Kiñca tvaṃ ānanda yāvatikā bhikkhū vesāliyā upanissāya viharanti, te sabbe upaṭṭhānasāliyā sannipatitehīti. Evaṃ bhanteti kho asmā ānando bhagavato paccassosuṃ. Yāvatikā bhikkhū vesāliyā upanissāya viharanti, te sabbe upaṭṭhānasāliyā sannipatitā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhito kho asmā ānando bhagavantaṃ etarosa sannipatito bhante bhikkhusaṅgho yathāthanti bhante bhagavā kālaṃ paññatīti. Atha kho bhagavā yenupaṭṭhānasālā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā paññattiṃ āsane nīsati. Nīsatā kho bhagavā bhikkhū āmantesi. Tasmā ṭhātu bhikkhū ye te mayā dhammabhiññā desitā, te vo sādhukaṃ ukkhitvā āsevitabba bhāvetabba bahulīkātabba. Yadidaṃ brahmacariyaṃ araṇīyaṃ assāsīlaṃ ṭhitikaṃ dārassa bhūsana hitāya bhūsana sukhāya lokanukampāya atthahitaṃ sukhāya devamanussānaṃ. Katame ca te bhikkhave dhammayaṃ abhiññā desitā, ye vo sādhukaṃ ukkhitvā āsevitabba bhāvetabba bahulīkātabba. Yadidaṃ brahmacariyaṃ araṇīyaṃ assāsīlaṃ ṭhitikaṃ dārassa bhūsana hitāya bhūsana sukhāya lokanukampāya atthahitaṃ sukhāya devamanussānaṃ. Te yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā cattāro sammappaṭṭhānā cattāro iddhibādā pañca indriyāni pañca balāni satta bojjhaṅgā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Ime kho te bhikkhave dhammayaṃ abhiññā desitā, ye vo sādhukaṃ ukkhitvā āsevitabba bhāvetabba bahulīkātabba. Yadidaṃ brahmacariyaṃ araṇīyaṃ assāsīlaṃ ṭhitikaṃ dārassa bhūsana hitāya bhūsana sukhāya lokanukampāya atthahitaṃ sukhāya devamanussānaṃ. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi. Handa dāni bhikkhave āmantayāmi vo. Khayaṭṭhāma saṅkhārā appamādena sampādetha, na ciraṃ tathāgatassa parinibbānaṃ bhavissati. Ito dakkhiṇamāsānaṃ issarena tathāgato parinibbāyissatīti. Idamavoca bhagavā. Etaṃ vaṇṇaṃ sugataṃ. Tathāparaṃ etarosa sattha paripakko viyo mayhaṃ parittaṃ mama jīvitaṃ pahāya okamissāmi. Kataṃ me saraṇamatano? Appamattā satimanto susīlā hotha bhikkhavo. Susamāhitā saṅkappā sacchikaṭṭhamanurakkhātha. Yo imasmiṃ dhammavinaye appamatto vihassati, pahāya jātisaṃsāraṃ dukkhassannaṃ karissatīti. Tatiyo bāṇa varo nāgāpalokitā. Atha kho bhagavā uppannasamaye anivajjito pattacīvaraṃ pahāya vesāliṃ piṇḍāya bhāveti. Vesāliyaṃ piṇḍāya chalitvā passappataṃ piṇḍapātaṃ paṭikkanto nāgāpalokitaṃ vesāliṃ pālokitvā āyasmantaṃ ānandaṃ āmantesi. Idaṃ pacchimakaṃ ānanda tathāgatassa vesāliyā dassanaṃ bhavissati. Vesāliyā dassanaṃ bhavissati. Ayamānanda yena bhaṇḍagamo tenupasaṅkamissāmāti. Evaṃ bhanteti kho asmā ānando bhagavato paccassosuṃ. Atha kho bhagavā mahantā bhikkhusaṅghena saddhiṃ yena bhaṇḍagamo tathāvasati, tatra sutaṃ bhagavā bhaṇḍagāme viharati. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi. Catunnaṃ bhikkhave dhammānaṃ anupubbadā appaṭivedha. Evametaṃ atikkāmataṃ satthavīsaṃ saṃvaritaṃ. Mamañceva tumhākañca katamenaṃ catunnaṃ ariyānaṃ bhikkhave telāssa anupubbadā appaṭivedha. Evametaṃ atikkāmatānaṃ satthavīsaṃ saṃvaritaṃ. Mamañceva tumhākañca ariyāssa bhikkhave samādhissa anupubbadā appaṭivedha. Evametaṃ atikkāmatānaṃ satthavīsaṃ saṃvaritaṃ. Khamenceva tumhākañca ariyāya bhikkhave paññāya ananubhāvapāpatti hotaṃ. Evampidaṃ dīgharattaṃ avassaṃ darittaṃ. Khamenceva tumhākañca ariyāya bhikkhave vimuttiyā ananubhāvapāpatti hotaṃ. Evampidaṃ dīgharattaṃ avassaṃ darittaṃ. Khamenceva tumhākañca tayidaṃ bhikkhave ariyaṃ sīlaṃ anupavuṭṭaṃ pativedhaṃ ariyo samādhiyānupavuṭṭho pativedho ariyā paññānupavuṭṭhā pativedhā ariyā vimuttinupavuṭṭhā pativedhā. Ujucittaṃ bhava-taṇhā khīṇā bhava-niṭṭhitā natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Idamavoca bhagavā. Idamavoca bhagavā. Idamavoca bhagavā. Sīlaṃ samādhi paññā ca vimutti ca anuttara anupavuṭṭhā ime dhammā gotamenāya daṭṭhinā. Iti pubbo abhiññāya dhammamakkhāsi bhikkhūnaṃ dukkhasannāgaro tattha cakkhumā parinibbutoti. Tatrāpi sutaṃ bhagavā bārāgāme viharano etadeva bāhuṃ bhikkhūnaṃ dhammankathaṃ karoti. Iti sīlaṃ iti samādhi iti paññā. Sīlaparibhāvito samādhimāphalā hoti mānisaṅsā samādhiparibhāvitā paññāmāphalā hoti mānisaṃsā paññāparibhāvitaṃ cittaṃ samadheva āsavehi vimuccati. Athītaṃ kāmāsavaṃ bhavāsavaṃ avijjāsavāti. Cātummahāparittagāthā. Atha kho bhagavā bhaṇḍagāme yathābhiñāṇaṃ vihartvā āyasmantaṃ ānandaṃ āmantesi: Ayamānanda yena adhigamo, yena abyākamo, yena sampugamo, yena bhoganagaranti tenupasaṅkamissāmāti. Evaṃ bhanteti kho āyasmā ānando bhagavato paccassosuṃ. Atha kho bhagavā mayaṃ bhikkhusaṅghena saddhiṃ yena bhoganagaranti tathāvatthi. Tatra sutaṃ bhagavā bhoganagare viharati ānandeseti. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Cattāro me bhikkhave mahāparittā desetāmīti. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsittāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Idha bhikkhave bhikkhū evaṃ vadeyya: Samukkhaṃ āvuso bhagavato suttassa mukhapāṭikaṃ, ayaṃ dhammo ayaṃ vinayo, idaṃ sādhu sāsananti. Tatra bhikkhave bhikkhuno bhāsitaṃ neva abhinanditabbaṃ, na paṭighositabbā, nābhinanditvā paṭighosetvā tāni parabyañjanāni sādhukaṃ ukketvā sutте osadharetabbāni, vinaye sandasetabbāni. Tāni ce sutte osariyamānāni vinaye sandasiyamānāni, na ceva sutte osaranti, na ca vinaye sandessanti, naidamittha gantabbaṃ. Atha idaṃ na ceva tassa bhagavato vacanaṃ imassa ca bhikkhuno dukkhitanti. Iti etaṃ bhikkhave saddheyaṃ. Atha tāni ce sutte osariyamānāni vinaye sandasiyamānāni sutte ceva osaranti, vinaye ca sandessanti, naidamittha gantabbaṃ. Atha idaṃ tassa bhagavato vacanaṃ imassa ca bhikkhuno dukkhitanti. Idaṃ bhikkhave paṭhamaṃ mahāparittaṃ dhāreyyātha. Idha pana bhikkhave bhikkhu evaṃ vadeyya: Mukhasmiṃ nāma āvāse saṅgho viharati sathero sappāmokkho. Tassa me saṅghassa sammukhasutaṃ sammukhapāṭikaṃ, ayaṃ dhammo ayaṃ vinayo, idaṃ sādhu sāsananti. Tatra bhikkhave bhikkhuno bhāsitaṃ neva abhinanditabbaṃ, na paṭighositabbā, nābhinanditvā apaṭighosetvā tāni parabyañjanāni sādhukaṃ ukketvā sutte osadharetabbāni, vinaye sandasetabbāni. Tāni ce sutte osariyamānāni vinaye sandasiyamānāni, na ceva sutte osaranti, na ca vinaye sandessanti, naidamittha gantabbaṃ. Atha idaṃ na ceva tassa bhagavato vacanaṃ tassa ca saṅghassa dukkhitanti. Iti etaṃ bhikkhave saddheyyātha. Tāni ce sutte osariyamānāni vinaye sandasiyamānāni sutte ceva osaranti, vinaye ca sandessanti, naidamittha gantabbaṃ. Atha idaṃ tassa bhagavato vacanaṃ tassa ca saṅghassa dukkhitanti. Idaṃ bhikkhave dutiyaṃ mahāparittaṃ saddheyyā, dutiyaṃ mahāparittaṃ dhāreyyātha. Idha pana bhikkhave bhikkhu evaṃ vadeyya: Mukhasmiṃ nāma āvāse sampūlā therā bhikkhū viharanti. Bhusutā āgamā āgamadharā dhammadharā vinayadharā mātikādharā. Tesaṃ me therānaṃ sammukhasutaṃ sammukhapāṭikaṃ, ayaṃ dhammo ayaṃ vinayo, idaṃ sādhu sāsananti. Tatra bhikkhave bhikkhuno bhāsitaṃ neva abhinanditabbaṃ, byāhāraṇā ca vinaye sandessanti, naidamittha gantabbaṃ. Atha idaṃ na ceva tassa bhagavato vacanaṃ tesañca therānaṃ dukkhitanti. Iti etaṃ bhikkhave saddheyyātha. Tāni ce sutte osariyamānāni byāhāraṇā vinaye ca sandessanti, Idametaṃ gandhabbaṃ atthā idaṃ tassa bhagavato vasanaṃ. Tesañca therānaṃ dukkhitanti. Idaṃ bhikkhave tatiyamaparitaṃ tatiyattham. Idha pana bhikkhave bhikkhū evantādiyā mukhasmiṃ nāma āvāse. Eko thero bhikkhu viharati pavutthajātikammo dhammadharo vinayadharo mānsikādharo. Tassa me therassa sammukhaṃ sīlaṃ sammukhaṃ paṭiggahitaṃ. Ayaṃ dhammo ayaṃ vinayo idaṃ satthu sāsananti. Idaṃ satthu sāsananti. Tassa bhikkhave bhikkhuno bhāsitaṃ. Neva abhinanditabbaṃ na paṭikkositabbaṃ nābhinanditvā paṭikkositvā tāni parāvessani sādhukaṃ ukkhitvā sutte ossāritabbāni vinayasaṃ dassetabbāni. Tāni ce sutte ossāriyamānāni, tāni ce sutte ossāriyamānāni vinayasaṃ dassanīyamānāseva sutte ossaranti. Na ca vinayasaṃ dassanti. Idametaṃ gandhabbaṃ atthā idaṃ na ceva tassa bhagavato vasanaṃ. Tassa ca therassa dukkhitanti. Itihidaṃ bhikkhave sattiyatthā tāni ce sutte ossāriyamānāni vinayasaṃ dassanīyamānāni sutte ceva ossaranti vinayassa taṃ dassanti. Vinayassa taṃ dassanti. Idametaṃ gandhabbaṃ atthā idaṃ tassa bhagavato vasanaṃ. Tassa ca therassa dukkhitanti. Idaṃ bhikkhave catutthamāparittaṃ tatiyattham. Ime kho bhikkhave cattāro mahāparitte tatiyatthāti. Tatra bhikkhūnaṃ bhagavā Bhoganagare viharanto ānandeya cetiye etadevabhūtaṃ bhikkhūnaṃ dhammamaṅgalaṃ karoti. Iti sīlaṃ iti samādhi iti paññā. Sīlaparibhāvito samādhimabhalo hoti mānitaṃ. Samādhiparibhāvitā paññāmabhalā hoti mānitaṃ. Paññāparibhāvitaṃ cittaṃ samadheva āsavehi vimuccati seyyathīdaṃ kāmāsavā bhavāsavā avijjāsavāti. Imāya dhammānubhāvapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānubhāvapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānubhāvapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya dhammānubhāvapaṭipattiyā ācariyānaṃ pūjemi. Imāya dhammānubhāvapaṭipattiyā mātāpitūnaṃ guṇaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jātijarābyādhimaraṇamuttamaṃ Ikuto bhūmipaccayā saṅkhāto dāyakadāyikā paṇṇa paṇṇino katvā ñca vācāya sādhu sādhu sādhu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu bhāvanaṃ gacchanti devatāgatā. Yaṃ pattaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino sabbe sattā ñatvā paramaṃ sukhaṃ bhavantu visuddhāya. Sukhāya paṭipattiyā sukhamanupāya nibbānaṃ sukhamuttamaṃ. Sīlaṃ tejasā modaṃ bhavantu saṅkhātā. Sabbepi sattā kalyāṇaṃ samādāya uposatha rakkhentu purāṇaṃ surakkhantu. Rājā rakkhatu dhammena dāno va pajaṃ pajaṃ. Tubhyaṃ puññaṃ yācāmi āyasmā ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှအမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှအမျှအမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ သူတော်ကောင်းသူမြတ်လောင်းတော် ပေးဝဲသောမြတ်ကိုလည်း ကျွန်ုပ်တို့ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ သာဓုခေါ်ပါ၏။ သာဓု သာဓု သာဓု။